Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ыр-ир пултӑр, хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпӗ Дмитрий Верьялов. Сывлӑх сунатӑп сире пурне те тата саламлатӑп сире, хаклӑ куракансем. Паян эрне кун, паян ӗҫ эрни вӗҫленсе пырать. Тата кӑштах юлчӗ, кӑштах кӗтсе тӑмалла тата канмалли кунсем пуҫланиччен. Ҫавӑнпа та чӑнах та паян уяв тесе калама та пулать. Ҫак уяв ячӗпе сирӗн валли хаклӑ куракансем паян пирӗн ир пулсан кӑларӑмра тата та нумайрах савӑнӑҫлӑ юрӑсем, тата та нумайрах лайӑх тата савӑнӑҫлӑ кӑмӑл сире парнелеме тӑрӑшатӑп. Эсир вара телевизор умне ларса телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр е интернет урлӑ та пӑхма пултаратӑр пирӗн ир пулсан кӑларӑма. Тата сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсем ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Ир пулсан кӑларӑм пуҫланать. Сирӗн валли юрӑ сассине вӑйлӑрах тӑвӑр. Кайрӑмӑр. Тухас терӗм, тухас терӗм Атӑл хӗррине. Итлес терӗм, итлес терӗм шыв шавланине. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫиле пӑхӑнать. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫилпе хумханать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗ, ӗмӗр тӑршшӗ 100 ҫул тееҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗн вӑрӑмӑшне ҫулпа виҫеҫҫӗ. Ҫулӗ вӑрӑм, ҫулӗ вӑрӑм, есӗре кӗске. Ҫул вӗҫӗнче, ҫул вӗҫӗнче пӗчӗк тӗмеске. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Килсе каяс, килсе каяс терӗм хӑнана. Ырӑ сунса ырӑ тума хаклӑ тӑвана. Ырӑ кӑмӑл, ырӑ туйӑм чуна ӑшӑтать. Чун ӑшшийӗ, чун ӑшшийӗ ӑша ҫутатать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, ир пулсан кӑварма пӑхакансене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑварӑм кӑна эсир ӑнлантӑр ӗнтӗ. Хаклӑ куракансем, сирӗн валли малалла ҫавӑн пекех усӑллӑ рубрикӑсем, сӑмахран, халӗ пирӗн паллашмалла гороскоппа, анчах та унччен телевизор сассине эсир вӑйлӑрах тума мансан кайра аса илтеретӗп тепӗр хут. Паян эрнекун, паян уяв ячӗпе эпӗ сире пурне те саламлатӑп. Ӗҫ эрни вӗҫленсе пырать. Пӗр кунче ҫакӑ кӑштах чӑтмалли юлчӗ, канмалли кунсем пуҫланиччен. Халӗ вара паллашатпӑр гороскоппа. Сирӗн валли. Сурӑхсем. Паян укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫлӑ пулать. Ӗҫлени тупӑша ӳстерме пулӑшӗ. Харпӑр бизнес пуррисен кашни утӑма шутласа тумалла. Йӑнӑшсан ҫухатусем те пулӗҫ. Вӑкӑрсем. Ҫак кун питӗ активлӑ пулатӑр. Вӑй-халӑрпа кирлӗ ҫӗрте усӑ курма пӗлӗр, вӑхӑтра кирлӗ мар ӗҫсемпе пуш калаҫусем ҫине ямалла мар. Йӗкӗрешсем. Енчӗк ҫӳхелсе юлма пултарӗ. Перекетлӗх пирки ан манӑр. Ҫавӑн пекех тӗллевсемпе харпӑр шухӑшсене никама та ан пӗлтерӗр. Раксем. Укҫӑра ҫӗнӗ проекта хывас тесен лайӑхрах вӑхӑта кӗтӗр. Творчествӑпа ӗҫлекенсен ҫак тапхӑрта пӗлӳпе пултарулӑх шайне ӳстерме тӑрӑшмалла. Арӑслансем. Паян эсир творчествӑлла е романтикӑлла пӗрлешӳ йӗркелесе тӗрев тупатӑр. Юратнӑ ҫынпа ҫул ҫӳреве тухни усӑллӑ пулӗ. Хӗрсем. Ытлашши хӗрӳленсе шутламасӑр хӑтланас хӑрушлӑх пур. Пӗр енчен ҫак лару-тӑрура киввинчен хӑтӑлма май пур, тепӗр енчен кӑра шухӑшсем пурнӑҫӑра лайӑх мар енне улӑштарма пултараҫҫӗ. Тарасасем. Пуринчен ытла йӑлӑхтарса ҫитернӗ хутшӑнусене татма меллӗ, ҫӗннисене вара пуҫламалла мар. Скорпионсем. Тинех мӗнпур лару-тӑрура хӑвӑр алла илетӗр, йывӑрлӑхсене ҫӗнтеретӗр. Ухӑҫӑсем. Ӗҫре пысӑк улшӑнусем пулмӗҫ, ыйтусене ҫӑмӑллӑнах татса паратӑр, куна хӑй еккипе чуптарӑр. Тукачакисем. Ҫак тапхӑрта сывлӑх пит аванах мар, вӑй-хал та сахалрах. Канма вӑхӑт тупӑр, ӗҫре те асӑрхануллӑ пулӑр, аманас хӑрушлӑх пур. Шытӑкансем. Ӗҫре часах ывӑнатӑр, тарӑхатӑр. Вак-тӗвек пулӑмсемшӗн вӗчӗрхенсе ҫӳрени сывлӑха сиен кӳрӗ. Лӑпланӑр. Пулӑсем. Ҫак тапхӑр сирӗншӗн ырӑ пулӗ. Вӑй-хал туллиех, сывлӑх та аптрамасть. Малашне те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма тӑрӑшӑр. Эрнекунсӑр пуҫне тата пӗлетӗр-и мӗнле уяв паян? Питӗ хитре уяв паян Ҫеҫпӗл чечекӗн кунӗ. Арҫынсем сирӗн валли чечексем хӗрарӑмсене тӑтӑшах парнелекен парне. Хӗрарӑмсем чечеке юратни темиҫе миллион ҫул каяллах пуҫланнӑ. Темиҫе пин ҫул каялла ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи ҫанталӑк паянхипе танлаштарсан темиҫе хут ӑшӑрах пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ пулсан паянхи кун ӳсен-тӑран пире хӑйӗн тӗрлӗ тӗслӗхӗпе илӗртетчӗ. Ҫуркунне ӗлӗкхи ҫынсене ӑшӑлӑхпа ҫӗнӗ пурнӑҫсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ илсе килнине те палӑртмалла. Арҫынсем чечексем пуҫтарса хӑйсен ушкӑнӗнчи хӗрарӑмсене парнеленӗ. Ҫавӑнпа та чечек чи паллӑ парне шутланать. Эсир мӗнле чечексене кӑмӑллатӑр акӑ калӑпӑр хӗрарӑмсем, арҫынсем мӗнле чечексем сире парнелеҫҫӗ? Ҫутӑ та илемлӗ уяв еплерех-ха вӑл чечексӗр? Ниепле те нихӑҫан та вӑл чечек ҫыххисӗр иртме пултараймасть. Хӗрарӑмсене чечек парнелемеллех. Арҫынсем, анчах та мӗнле чечек парнелемелле? Чечек пӗлтерӗшӗ мӗнле вӑл? Тюльпансем акӑ калӑпӑр. Чӑн та ҫурхи чечексем. Ҫуркуннен символӗ пулаҫҫӗ вӗсем. Пӗр корзинка тюльпан сӗре хитре парне. Ҫавӑнпа та мӗнле мӗнле чечек парнелемеллине пӗлмесен, эсир пӗлместӗр пулсан, шухӑшламасӑрах тюльпан туянма пултаратӑр. Вӑл кирек камӑн кӑмӑлне те каять. Роза. Роза вӑл ман шутпа чечексем хушшинче чи хитре чечек. Роза яланах актуаллӑ. Ҫамрӑк хӗрсене те, ҫитӗннӗ ҫынсене те парнелеме юрать розӑсем. Орхидея яланлӑх асра юлакан чечексем илемлӗ кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах тата питӗ оригиналлӑ чечексем. Ҫурхи чечексем шутне тата мимозӑсем те кӗреҫҫӗ. Нихӑҫан та хӑйӗн актуаллӑхне ҫухатмасть чечексене чечек савӑчӗпе парнелени тата калӑпӑр. ку парнелемелле парнелемелле калаҫӑмӑр пулсан. Ку ытларах килте чечексем ҫитӗнтерекен, пӑхса ӳстерекен хӗрарӑмсене валли уйрӑмах чаплӑ парне ман шутпа. Хӑш чухне хӗрарӑм кӑмӑлне кайтӑр тесе арҫын мӗнлерех чечек парнелемеллине пӗлсех каймасть. Унӑн чунне тыткӑнлас тесе мӗнле чечек мӗнле пӗлтернине аван пӗлмелле. Акӑ каласа патӑм сирӗн валли. Халь тата каласа паратӑп акӑ кӗрен тӗслӗ роза. Ачашлӑх, ҫепӗҫлӗх, телейлӗ пуласлӑх ҫинчен пӗлтерекен чечексем. Ытларах романтикӑллӑ арҫынсем парнеленӗ ҫак чечексене. Уявсенче е ахаль кӑмӑлтан тӗрлӗ чечек парнелеме пулать, анчах та чечексенчен хӑшӗ-пӗрисене пач парнелеме юрамасть. Арҫынсем ҫакӑн пирки те эсир ҫакна эсир асра тытса тӑрӑр. Вӗсем пирки нумайӑшӗ пӗлсех каймасть. Акӑ калӑпӑр герань чечеккине ытларах чухне ҫын пирки айван та вылянчӑк шухӑшлӑ тесе шутланӑ чухне парнелеҫҫӗ. Кактус чечеккине тӗллев патнелле ниме пӑхмасӑр утакан, хытӑ чунлӑ, ҫирӗп ҫынна парнелеҫҫӗ. Кӗл чечек арҫынсем ытларах парнелемеҫҫӗ ӗнтӗ, анчах та акӑ калӑпӑр роза вӗсем мӗн тӗслӗ пулни те чечек папки мӗнлех пулни те пӗлтерӗшлӗ иккен. Акӑ шурӑ роза тасалӑха пӗлтерет. Хӗрлӗ уҫӑ папкӑллӑ чечек кӗл чечеке ытларах аслӑ чухи храмсене парнелеҫҫӗ. Кӗл чечек пирки калаҫрӑмӑр пулсан ҫын чечек илемпе мӗн авалтанах киленнӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа чечексене арҫынсем парнелемелле, мӗнле чечек парнелемеллине варан та эсир хӑвах пӑхса илӗр. Сирӗн юратнӑ мӑшӑр мӗнлерех ҫын пулнине пӑхса тата эсир хӑвӑра мӗнле ҫын тесе шутланине пӑхса анчах та чечек хӗрарӑмсене парнелемеллех тата вӗсене ман шутпа парнелемелле хитре юрӑсем. Ҫакӑн пек юрӑ халӗ хӗрарӑмсем сирӗн валли. Ирхи илем, ӑшӑ ҫилсем, ачашлап каҫҫӗ сан ҫӳҫӗнте. Куҫна уҫсан, эс йӑл кулан, чи телейли хӑвна эс туян. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса юратса, эс юратса. Закарда эсӗ паян чӑн пирӗшти пулса эс тӑран тусусене юлташусем ташӑ каҫне паян пуҫтаран иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана шухӑшсене туйӑмсене мана шанса юратса иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана шухӑшсене туйӑмсене мана шанса юратса эс юратса. Эс кӗтетӗн пӗр мана Иртнӗ каҫ санӑн асра Кӗл чечек ман аллӑмра Юрататӑп эп сана, эп сана. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса юратса. Иртнӗ ҫӗрле, иртнӗ ҫӗрле патӑн уҫса эс мана шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса юратса, эс юратса. Халӗ хак куракансем ир пулсан кӑларӑмри манӑн чи юратнӑ пай вуласа паратӑп. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене аса илтеретӗп. Ҫакӑн пек саламсене комментарисенче кӑна мар, тата вырӑсла каласан личный сообщенисене ҫырса хӑварма пулать. Саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе паянхи кун Иванов Степана паян вӑл тултарать 50 ҫул саламлаҫҫӗ ӑна юлташӗсем, тӑванӗсем. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Сана ҫирӗп сывлӑх тата иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире. Тата юратнӑ амӑшне Петрова Светланӑна саламлаҫҫӗ ачисем, сана юратса та савӑнса ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Паянхи пекех кӑмӑллӑ та хаваслӑ пулма чунтан сунатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Эпир калама ҫук телейлӗ, пирӗн анне чи лайӑххи пулнӑшӑн эпир пурнӑҫа тав тӑватпӑр тесе ҫырнӑ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире те. Тата тепӗр салам. Эпир паян пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра Иванова Светланӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Эпир ӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑванӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Саламлаканӗсем, юлташӗсем, кӳршӗсем тата юратнӑ ҫемйи. Тата тепӗр салам юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аннене Цивильск районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Иванова Галинӑна 30 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Тӗнчере мӗн пур лайӑххине, ыррине, ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫемьере ӑнӑҫу тесе ҫырса хӑварнӑ. Саламлатпӑр. Тата темиҫе салам халӗ вуласа паратӑп. Ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Михаил Аванесяна, юлташӗсем, тӑванӗсем тата мӗн пур паллакан ҫынсем ҫуралнӑ кун ячӗпе сире, Михаил. Лана Евграшкинана юлташӗсем саламлаҫҫӗ ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе пӑван тӑрӑх ҫуралнӑ кунӗ ыран саламлаҫҫӗ паян Ирбулсан кӑларӑмра ҫуралнӑ кун ячӗпе эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, сана нумайрах телейпе ӑнӑҫу сунатпӑр. Павел Валиуллин ыран ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвать, ӑна саламлаҫҫӗ юлташӗсем. Павела ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу, пурнӑҫра нумайрах пурнӑҫра та нумайрах ӑнӑҫу, сывлӑх нумайрах тата нумайрах ӑнӑҫу. Павел ҫакӑн пекех пултаруллӑ ҫын, талантлӑ ҫын пул сана пурнӑҫра нумайрах лайӑх кунсем сунатпӑр. Эпир сана чыса ҫырнӑ. Роман Высоцкия тата саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫавӑн пекех ҫитес ҫуралнӑ кун ир пулсан кӑларӑм шӑмат кун тухмасть, ҫавӑнпа та пурте паян саламласа хӑварасшӑн эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Романа пысӑк ҫемйи, юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем тата ашшӗпе амӑшӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе Роман. Тата шӑпаткума вырсарни кун, ҫавӑн пекех ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Татьяна Антоновӑна. Пӗрле ӗҫлекеннисем Татьяна вӑй хурать маркетолог пулса ӗҫлет. Ҫавӑн пекех маркетологсем Татьянӑна саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе. Ир пулсан кӑвара мурлӑ сунаҫҫӗ Татьянӑна ӗҫре нумайрах ӑнӑҫусем, пысӑк иксӗлми юрату, сывлӑх. Эпир хамӑр та питӗ юрататпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Анчах та хӑвӑртрах туп юратакан мӑшӑрна тесе ҫырнӑ Татьянӑна. Хаклӑ куракансем, эпӗ те сире пурне те саламлатӑп. Ҫакӑн пек чӑнах та питӗ савӑнӑҫлӑ уяв, ҫуралнӑ кун, камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн ыран шӑмат кун е вырсарни кун ҫуралнӑ кун, сире пурне те эпир саламлатпӑр. Калаҫҫӗ-ха ҫуралнӑ куна ирте ир саламлама юрамасть тесе, анчах та эпир сире апла пулсан ҫуралнӑ кун ячӗпе мар, Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Кун пек саламлама юрать вара тата сирӗн валли лартса пама тӑрӑшатпӑр эпир халӗ сире килӗшекен, мӗнле те пулин ҫакӑн пек савӑнтаракан, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ ман шутпа сире килӗшет ҫак япала. Ир пулсан кӑварӑма пӑхсах тӑрӑр, телевизор сассине вӑйлах, вӑйлӑрах тӑвӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе, уяв ячӗпе. эп сана. Миҫе ҫул шыратӑп сан сӑнна. Ялсенче, хуласенче. Ак ытла та пысӑк ҫав тӗнче. Миҫе ҫул ыйтап хамран. Ма ҫухатрӑм ун чухне сана. Ҫамрӑк чун ытла айван. Ӳкӗнетӗп халь каҫар мана. Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Эй, оп! Эс каҫар мана каҫар Упрайманшӑн эп сана ун чух Ешӗл ҫамрӑк чунӑма Ӑнланма пачах пӗлмерӗм пуль Иртсе кайнӑ кунсене Тавӑрма пулинччӗ пӗр самант Пиҫсе ҫитнӗ туйӑма Ҫӗнӗрен парнелеттӗм ҫуна Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем Эй, о! Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Асӑмра ялансан хӑмӑр куҫусем, Асӑмра ҫырла пек тутлӑ тутусем, Асӑмра ҫӳхе ачашсан аллусем, Асӑмран мӗн-ма тухмаҫҫӗ-ха вӗсем? Хаклӑ куракансем, тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире. Паян эрнекун, паян питӗ хаваслӑ савӑнӑҫлӑ уяв. Паян Сеспель чечек кунӗ. Ҫавӑнпа та паян пирӗн патра хӑнара Сеспель ансамблӗн солисчӗсем Алина Кудрявцева тата Ольга Прокопьева. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир. Ырӑ ир. Сеспель чечек ячӗллӗ ансамбль сире хӑвӑра, Алина, Ольга, чечексем яланах парнелеҫҫӗ-и? Тӑтӑшах-и? Паллах, тӑтӑшах. Мӗншӗн тесен эпир сцена ҫинче. Апла пулсан пире куракансем юратса чечек ҫыххисем паллах парнелеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, чечек, чечексем пур хӗрарӑма та килӗшет, ҫавӑнпа та питӗ юрататпӑр эпир чечексем концерт хыҫҫӑн илме, ну, парнелесессӗн савӑнатпӑр уншӑн питӗ. Юрататпӑр чечексене. Сире, сире итлекенсем парнелеҫҫӗ чечексем е сирӗнпе пӗрле пӗр ансамбльте пӗр ансамбльте арҫынсем парнелеҫҫӗ сире чечексем? Концерт хыҫҫӑн итлекенсем. Итлекенсем, паллах. Саккӑрмӗш март чухне, паллах, пире пӗрле ӗҫлекеннисем те парнелеҫҫӗ чечексем. Питӗ аван. Ансамбль пирки. Сеҫпе ансамбль. Миҫе ҫул ҫак хитре ансамбле? Миҫе ҫул тутарнӑ эсир ҫакӑн пек калама пулать? Ну, Сеҫпел ансамбль вӑл этот чӑнахах каласассӑн те вӑл пинте тӑхӑрҫӗр утмӑсаккӑмӗш ҫулта пуҫтарнӑ вӑл ҫак ансамбле. Кӑҫал уже пулать 51 ҫул. Кӗркунне пулать. Ӑна ӗнтӗ вот и Сеспель ят панӑ, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш Чӑваш Республикинче пӗрремӗш эстрада ушкӑн пулнӑ. Вот ҫав ушкӑна туса яман те малтан питӗ пысӑк конкурс пулнӑ. Эп пӑртак пӗлеп, мӗншӗн тесессӗн эп Алинӑра нумайрах ӗҫлетӗп. Ҫав конкурса хутшӑнма нумай артистсем, ну, артистсем мар ӗнтӗ, ҫынсем хутшӑннӑ, икҫӗр ҫын ытла хутшӑннӑ. Вара унта вуннӑ ҫынне самый пултаруллисене уйӑрса илсе вӗсене янӑ Мускава вӗренме. Эп пӗлнӗ тӑрӑх пӗрремӗш состав тепӗр вырӑсла ансамблӗн составӗ чӑваш ҫыннисенчен пулман вӑл. Ун пек мар. Вот эп пӗртак пӗлнӗ тӑрӑх ӗнтӗ вот пирӗн Сеспельте Юрий Антонов та ӗҫленӗ. Унтан тата ытти артистсем те нумайрах ытти хуласенчен, музыкантсем ытти регионсенчен. Ытти регионсенчен. Ун чухне те паллах халь пирӗн вокальный ансамбль, ун чухне вара инструментсем те пулнӑ. Халӑхӗ, ну, коллектив, ӗнтӗ ҫав ушкӑн вӑл пысӑк пулнӑ унта. Нумай Халӗ сирӗн ансамбль репертуарӗнче чӑваш юррисем те пур, вырӑс юррисем те пур. Ӗлӗк акӑ ҫак пуҫтарӑннӑ чухне кӑна чӑваш юррисем кӑна пулнӑ-и ҫак артистсем, музыкантсем, ытти регионсенчен килнӗ музыкантсем вӗсем чӑваш юррисене вылянӑ, юрланӑ-и? Ун чухне ытларах вырӑсла та юрланӑ, но чӑваш юррисем те пулнӑ. Тата мӗн каласа хӑварас килет, ҫак мӗне малтан пӗрремӗш концерта хатӗрленме Мускавран ҫав этот Фраткин, мӗнле ятлӑ Марк Фраткин ҫавсем пулӑшнӑ. Мӗнпе этот ну, юрӑсемпе ӗнтӗ. Пӗрремӗш концерт йӗркеленме. Пӗрремӗш концерт йӗркеленме. Вара кашни ҫул ҫав концертсемпе гастрольсене ҫӳрени, ытти хуласене, хамӑр республикӑра кӑна мар, питӗ нумай ҫӳренӗ пӗтӗм хамӑр Россия тӑрӑхӗнче. Тата вӗсем ҫӳренӗ этот урӑх ҫӗршывсене те тухса ҫӳренӗ. Вот кӑна кун пирки мана эп пӗлетӗп Ирина Борисовна Резникова каласа парса. Хальхи вӑхӑтра вара сирӗн ансамбль репертуарӗнче мӗнле юрӑсем нумайрах? Калӑпӑр, ҫамрӑксем валли е аслӑрах ҫынсем валли? Мӗнле шутлатӑр эсир? Пирӗн юрӑсем вӗсем тӗрлӗрен. Аслисем валли те, ҫамрӑксем валли те. Пирӗн юрӑсем чӑвашла, вырӑсла. Чӑвашла юрӑсене, юрӑсене ҫамрӑксем, паллах, итлеҫҫӗ тесе шанатпӑр. Эпир тӑрӑшатпӑр питӗ. Питӗ пирӗн чӑвашла юрлас килет. Мӗншӗн тесен эпир Чӑваш Республикинче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа чӑваш юррисене питӗ кӑмӑллатпӑр. Аслӑрах калӑпӑр вара сире итлекен ҫынсем, вӗсем сире мӗнле кӗтсе илеҫҫӗ? Ҫамрӑккисемпе пӗр танах-и ҫакӑн пек вӑйлӑ ал ҫупса е вӗсем акӑмпе акӑ итлесе ларса тяха юрласа пар-ха пире тесе? Паллах, ҫук. Пире курсассӑн ҫынсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Эсӗ те концерта килсе кур-ха пӗрре пирӗн пата. Хӑҫан сирӗн халӗ пулас вӑхӑтра концерт пулать? Пулас вӑхӑтра ӗнтӗ вот кӗркунне. Кӗркунне пӗр лартнӑ 21 ноябрьте, чӑвашла ноябрь. Хатӗрленетӗр. Хатӗрленетпӗр. Хатӗрленетпӗр. Куракансем пире питӗ килӗштереҫҫӗ, пӗр этот концертсене ҫӳреҫҫӗ пирӗнне. Нумайрах чӑвашла юрӑ, ну вырӑсла та юрлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн. Халӗ пӗр ҫак Чӑваш Республикинче кӑна юрламастпӑр ведь. Ҫитес кунсенче вот тӑххӑрмӗш майра эпир этот Нижегородской областя Урень хулине каятпӑр. Вот тӑххӑрмӗш майра унта пире чӗнсе илнӗ. Халь унта валли хатӗрленетпӗр эпир. Унта, паллах, вырӑсла юрӑсем юрлатпӑр. Унта вырӑсла кӑна. Мӗш тесен унта вырӑс ҫыннисем вырнаҫҫӗ. Апла пулсан эсир ҫакӑн пек универсальный салтаксем тесе калама та пулать. Эсир ҫамрӑксем валли те, аслӑраххисем валли те, вырӑссем валли те, чӑвашсем валли те ҫакӑн пек концерт лартса пама пултаратӑр хӑвӑра. Пӗр ансамбль кӑна ҫакӑн пек концерт пама пултарать. Ик сехет те, виҫ сехет те нумай вӑхӑт хушши те юрлама пултаратпӑр. Сирӗн ансамбльте пилӗк ҫын, эпӗ пӗлнӗ, эп пӗлетӗп, пилӗк ҫын эп сире курнӑ. Эсир иксӗр тата виҫӗ арҫын, виҫӗ каччӑ. Сирӗн ансамбльте калӑпӑр, кам вӑйлӑрах, кам авара тытса тӑрать сирӗн ансамбле? Эсир иксӗр е вӗсем виҫҫӗн, е сирӗн пӗр пӗр ҫын калӑпӑр? Алина калаха, эпир иксӗмӗр тытса тӑратпӑр. Эпир иксӗмӗр. Паллах ӗнтӗ, ку шӳт. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте кашнишӗ пӗр пек. Пӗр пекех куратпӑр. Пӗр-пӗрне итлесе ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Ҫавна пӑхсан демократи ансамбльте. Мӗнле иртсе каять сирӗн пӗр кун илетпӗр. Пӗр ӗҫ кунӗ мӗнле иртсе каять сирӗн кун? Мӗнле хатӗрленетӗр эсир? Мӗнле эсир репетицисем ирттеретӗр? Ҫӗнӗ юрӑсем сирӗн репертуара мӗнлерех лекеҫҫӗ? Мӗнлерех? Эпир вӗт артистсем мӗнле каламалла пӗр спортсменсем пекех пирӗн кашни кун репетировать тумалла, юрӑсене юрламалла, аса илмелле. Пирӗн вӗт репертуар питӗ пысӑк. Питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та пӗр кашни кун. Кашни кун юрлатпӑр. Вуннӑва леҫе килетпӗр эпир. Вуннӑран пуҫлатпӑр та юрлама, каҫченех юрлатпӑр. Халь ӗнтӗ каларӑмӑр вӗт-ха. Тӑххӑрмӗш май валли хатӗрленетпӗр. Унтан тата пирӗн Халяк тепӗр эрнере, ҫак эрнерех каймалла пулать. Урмара пӗр каятпӑр. 18-мӗш Урмарта пирӗн концерт пулать. Вот ҫав кунах тата кӑнтӑрла пӗр Вурнарта концерт лартатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ачасем нумай. Питӗ нумай. Тавах сире пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир сирӗнпе малалла калаҫатпӑр Сеҫпӗл ансамбль пирки. Курсан чечек ешӗл ҫуркунне Ан васка эсӗ татма чи илемлине Чи илемлине Чи илемлине Ан васка эсӗ татма Чи илемлине Чи илемлине Тӗл пулса тепӗр ҫынпа инҫе ҫул ҫинче Ан васка эс юратма санпа хитрине, санпа хитрине, санпа хитрине. Ан васка эс юратма санпа хитрине, санпа хитрине. Ан васка эс сатма, ан васка эс чи илемлине, чи илемлине. Ан васка эс юратма, ан васка эс. Санпа хитрине. Сивҫипе чечек типмест, ҫеҫке ҫирӗппин. Юрату та сивӗнмест, чуне илемли. Чуне илемли, чуне илемли. Ан васка эс сатма. Куракансем тепӗр хут ырӑ ир аса илтеретӗп. Пирӗн патра паян хӑнара Сеҫпӗл ансамблӗн солисчӗсем Алина Кудрявцева тата Ольга Прокопьева. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир. Ольга, Алина, сиртен ыйтас килет. Мӗнле шутлатӑр эсир? Хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Ҫакӑн пек артистсене, музыкантсене ансамбльте темиҫе ҫын пулнӑ чухне ҫӑмӑлтарах е артист хӑй кӑна пӗччен пулсассӑн ҫӑмӑлтарах мӗнле шутлатӑр эсир? Ну, ансамбльте вот эпир пилӗк ҫын ӗнтӗ пирӗн виҫӗ каччӑ тата эпир Алинӑпа. Ансамбльте юрлама чӑнах та йывӑртарах. Унта пӗрне-пӗри итлемелле, унта сассене пӗрпеклетсе юрлама тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та пӗччен юрлама вӑл нумай ҫӑмӑлрах. Алина, Эпӗ те ҫавӑн пек шутлатӑп, вот анчах та юрланӑ чухне концерт иртет пулсассӑн мана пиллӗкӗн ӗҫлеме килӗшерех парать. Ну, ҫӑмӑлрах. Мӗншӗн тесессӗн эпир пиллӗкӗн, эпир нумайӑн. Ҫавӑнпа ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах паллах. Анчах та вот вырӑсла каласассӑн нюанссем нумай. Юрланӑ чухне, юрӑ вӗреннӗ чухне сассене майлаштарса юрлама пӗлмелле, пӗр-пӗрне итлемелле паллах. Вӑл мӗншӗн ҫӑмӑлрах? Хӑш-пӗр чухне вот юрлапӑр юрӑ, манса та каясси пулать. Вара шӑппӑн Алина, мӗнле кунта сӑмахсем, мӗнле пуҫланать хама? Ун пекки те пулнӑ Ун пекки те пулкалать терӗс. Пӗри, ҫавӑнпа пӗр, ну унта малтан пӗри юрлать, вара пурин сӑмахӗсене те вӗренме тӑрӑшатпӑр. Вӑл хӑш-пӗр чухне чӑнах та манса та кайма пулать сӑмахсене. Паллах, паллах. Пулкаваты, пулкаваны сирен ҫакӑн пек хӑш-пӗр чух калӑпӑр кам та пулин арҫын сӑмахӗсене манса кайсассӑн тейӗпӗр. Эсир хӗрачасем унӑн партине юрлани? Пулкаланӑ. Пулкаланӑ, паллах, тем те пулкаланӑ. Пулкаланӑ. Час-часах манса каяҫҫӗ вӗсем вара сӑмахсене? Час-часах мар ӗнтӗ. Ну, манса кайсассӑн вара чӑнах та шӳтлӗ пулса кать, хӑш-пӗр чухне вара кулма пуҫлатпӑр, чарӑнаймастпӑр, но ӑна систерместпӗр ӗнтӗ. Ну, Паллах ӗнтӗ, ҫынсем сиссе те юлаймаҫҫӗ. Анчах та хамӑр эпир сӑмахсене пӗлетпӗр вӗт-ха. Пире хамӑра кулӑшла пулса кайма пултарать. Пӗрне-пӗри пӑхса илетпӗр те, но ҫавӑн пекех чарӑнмастпӑр, юрлатпӑр малалла. Малалла. Эпӗ тата пӗлетӗп, эсир час-часах хутшӑнатӑр тӗрлӗ кӑсӑклӑ проектсенче. Акӑ халӗ эпӗ пӗлетӗп, сирӗн пушӑ уйӑхӗнче иртнӗ уйӑхра иртсе кайрӗ ҫамрӑк проект. Тӗрлӗ мюзиклсенчен чи лайӑх, чи хитре юрӑсене ҫакӑн пек проект тата пулать-и вӑл? Чӑнах та куракансем ҫак проекта питӗ лайӑх йышӑнса илчӗҫ. Ҫавӑнпа ҫак уйӑхра, апрель уйӑхӗнче, 23-мӗшӗнче, ытларикун Хитри мюзиклов проект тепӗр хут пулать. Ҫавӑнпа пурне те куракансене кӗтетпӗр. Килсе курӑр, чӑнах та питӗ лайӑх проект. Унта эпир ташлатпӑр, юрлатпӑр. Питӗ илемлӗ. Ҫак концертра чи паллӑ мюзиклсенчен чи паллӑ хитре юрӑсем пулаҫҫӗ. Эп тӗрӗс ӑнланатӑп-и? Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Пулас вӑхӑтра тата ҫакӑн пек кӑсӑклӑ проектсем пулаҫҫӗ-и? Тен, халь мюзиклсенчен мар, калӑпӑр, тӗрлӗ киносенчен, мультфильмсенчен. Хӑвӑр эсир ансамбль пирки мӗн шутлатӑр ҫакӑн пек пулас вӑхӑтра мӗнле проектсем тен эсир хатӗрлетӗр тӗлӗнтерме итлекенсене? Пулнӑ-ха пирӗн проектсем. Вот Чӑвашӑн чи илемлӗ юррисем проект пулнӑ. Унтан вот пирӗн группа лекторий пур. Вӑл вот ҫав кино киноран ҫав пек юрӑсем юрӑсемпе концерт тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ проектсем пирӗн филармонире. Ҫавӑнпа пире нихҫан та унта кичем мар, питӗ интереслӗ. Ҫынсен те интереслӗ пӑхма, хамӑра та интереслӗ. Юрлатпӑр. Ҫавӑнпа кӗтетпӗр куракансене. Тата манӑн ытса пӗлес килет сиртен, эсир акӑ ансамбльте ӗҫлетӗр. Эсир пиллӗкӗн каваррӑн та ансамбльте ӗҫлеме йывӑртарах пӗччен артист, солист пулнинчен. Мӗнле шутлатӑр эсир? Халӗ ҫакӑн пек калӑпӑр тенденци пырать. Ҫамрӑк юрӑҫсем, талантлӑ юрӑҫсем пӗлӳ илмесӗрех таланчӗпе кӑна сцена ҫине тухса, халь сцена ҫинче мар, халь интернетра, ютубра питӗ ҫакӑн пек популярный пулаҫҫӗ вӗсем, калӑпӑр вырӑсла. Пӗр юрӑ ҫыртараҫҫӗ те видео ҫине кӑларса хураҫҫӗ те, ҫавӑнтах вӗсем популяр пулаҫҫӗ. Мӗнле шутлатӑр эсир? Ҫакӑ вӑл тӗрӗс-и вӑл? Пӗлӳ илмелле-и ҫамрӑк талантлӑ юрӑҫсем? Мӗнле шутлатӑр эсир? Йывӑр ыйту, йывӑр ыйту пӗлетӗп. Тӗрлӗрен калама пулать. Хӑш-пӗр ҫынсене вот турӑ пани тетпӗр. Тӗслӗхрен, вӗсен ак ҫуралсанах вӗсем хитре юрлаҫҫӗ, хӑйне хитре сцена ҫинче тытаҫҫӗ. Ну, юрланӑ май вӗренсе пыраҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем вӗренсессӗн те юрлаймаҫҫӗ, ун пеккисем те пур. Ҫавӑнпа питӗ йывӑр ыйту ку маншӑн. Ольга мӗн шутлатӑр? Ну, мал, вот малтанхи ҫулсене илсессӗн те ҫавӑн кун пекех хальхи пекех пулман. Млегаз, ну, вӗреннӗ артист текен ҫын ӗнтӗ вӑл, ну, пӗрех юрлама пӗлмелле, хӑйне те тытма пултармалла. Халь ведь хоть водители, хоть милиционеры пурте юрлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ман шутпа ӗнтӗ вӑл пулмалла мар. Пӑртак йӗрке пулмалла. Ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Апла пулсан, сирӗн Сеҫпӗл ансамбльте солистсем пурте пӗлӳ илнӗ. Пӗлӳ илнӗ, пурте юрлаҫҫӗ, пурте саслӑ, хитре саслӑ. Пурте талантлӑ, пурте пӗлӳпе. Ҫакӑн пекех талантлӑ ҫынсем валли, итлекенсем валли эсир сцена ҫинчен юрлатӑр. Ҫапла-и? Юрлатпӑр. Тата эсир мӗнле шутлатӑр? Акӑ пирӗн чӑваш эстрады пирки калаҫу тытрӑмӑр пулсан, чӑваш эстрадинче камсем ҫакӑн нумайрах акӑ эпӗ ыйтрӑм, талантлӑ пӗлӳ илнӗ ҫынсем е талантсӑр, анчах пӗлӳ илнӗ ҫынсем пӗр пӗлӳпе кӑна ҫакӑн пек сцена ҫине тухма юрать-и? Мӗнле шутлатӑр эсир? Халь унта питӗ нумай ҫын эстрадӑра юрлаҫҫӗ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх 200 ытла юрӑҫ халь пирӗн. 200 ытла. 200 ытла. Вӗсем ну, пӗр юрӑ ҫыртарнӑ е ҫур юрӑ ҫыртарнӑ эп пӗлместӗп ӗнтӗ. Ну вот 200 ытла. Ну унта тӗрлӗрен ҫынсем пур, паллах. Хӑш-пӗр юрӑсене даже итлеме те май ҫуккӑ пек. Вот итлетӗн те, вӗсем тытма та пӗлмеҫҫӗ. Мана вот ну, ӗлӗкрех, ну, ӗлӗкрех мар, малтанхи ҫулсенче эстрада ытларах килӗшнӗ, килӗшетчӗ. Хальхисене, ман вӗсене, если каласассӑн, хӑш-пӗр хӑш-пӗр артист, артист текенсене ман вӗсене курас та килмест, пӑхас та килмест. Вот. Анчах та эпир пӗлсе тӑратпӑр, малашне Сеҫпӗл ансамбль тӑрӑшнипе те калӑпӑр, пирӗн чӑваш эстрада ҫӗкленет, итлекенсем, куракансем савӑнсах тӑрӗҫ ҫапла. Ҫапла. Шанас килет. Тата манӑн сиртен ыйтас килет акӑ ҫакӑн пек пире куракансене акӑ пӗр-икӗ сӑмах каласа хӑварма пултаратӑр-и? Хитре пулас тесен, савӑнӑҫлӑ пулас тесен, сывлӑхлӑ пулас тесен ирхине ирех вӗсем вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн Сеҫпӗл ансамбль юррисене итлемелле, кӑна пӗлетпӗр Паллах. Ир пулсан кӑварӑма пӑхмалла. Тата сирӗн шутӑрпа мӗн тумалла? Акӑ сирӗн пекех ҫакӑн пек хитре пулас тесессӗн. Дима хӑвах каларӑн те малтанах Сеҫпӗл ушкӑн юррисене итлемелле. Паллах. Савӑк кӑмӑлпа пулмалла ҫыннӑн. Ҫын савӑк кӑмӑллӑ пулсассӑн, вӑл яланах хитре пулать. Ун патне ҫынсем те лайӑх относиться тӑваҫ темелле ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн. Эп ҫемӗк шутлатӑп. Ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла паллах. Тата ӗнтӗ вот физкультурӑпа туслӑ пулмалла. О, чӑнах. Евгений Автоновичӑн зарядка тумалла, Паллах, паллах. Зарядкине те Сеҫпӗл ансамблӗн юррисемпе пӗрле ямалла да. Сассине вӑйлӑрах ярса. Юррисем те илччӗр, чӑнах та. Тата хитре юрӑсем итлемелле ҫапла. Ҫавӑн пек. Итлемелле кӑна мар, хӑвӑрӑн юрламалла. Сас пулмасан та юрӑ юрлани пулӑшать ҫапла. Пулӑшать, пулӑшать. Тавах сире хӗрсем, тавах Ольга, тавах Алина. Пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн сире Сеҫпӗл ансамбле тепринче арҫынсене чӗнӗпӗр-ха эпир. Эсир пирӗн патра пулса куртӑр. Килсех тӑрӑпӑр сирӗн концертсене. Тепӗр хут аса илтерӗр-ха, хӑҫан пулать ҫак кӑсӑклӑ проект мюзиклсем пирки? 23 апрельте 18 сехетте 30 минута 30 минутра трактор тӑвакансен керменӗнче пулать. Эпир сире кӗтетпӗр. Килӗр. Ҫеҫпӗл ансамбль ҫине пӑхатпӑр. Тавах сире, хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Чӑнах та хитре, савӑнӑҫлӑ юрӑсем итлер. Тепре тӗл пуличчен. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑлсан эпир сӑмах татсаччӗ санпала. Кӗрхи кунсем ҫитсен паланӑмӑр пиҫсен эс таврӑнма пулсаччӗ аякран. Кӗрхи кунсем ҫитсен паланӑмӑр. Ҫав.